Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no cov tib neeg kis tus kab mob saum tau aws corona ntawm no, tam sim no twb nce los ntawm 1,346,974 leeg lawm na cov phooj ywg na, thoob plaws nyob rau hauv lub qab ntuj ntawm no. Raws li cov xab thib tib niaj hnub nim no, tus kab mob ntawm no yeej tseem tsis tau tso neeg ntiaj teb tseg kiag li na. Niaj hnub nce zuj zus lawm xwb na cov phooj ywg na, cov uas kis tus kab mob saum tau aws ntawm no na. Nyob rau hnub no kiag, cov tuag vim tus kab mob saum tau aws ntawm no twb yog 74,702 leeg lawm na, thoob plaws nyob rau hauv lub qab ntuj no. Tseem tseem yog ib tug kab mob saum tau aws tiag tiag, yog ib tug kab mob sau se tiag tiag na cov me phooj ywg na. Cov tib neeg uas zoo ntawm tus kab mob saum tau aws ntawm no tam sim no twb muaj 278,698 leej lawm na cov phooj ywg na. Cov tib neeg uas kis tus kab mob saum tau aws ntawm no es tau pw hauv tsev kho mob tam sim no yog muaj 993,574 leej. Cov mob hnyav tshaj plaws thiab pw hauv hoob ICU lawm xwb ces tam sim no yog muaj 47,249 leej, los yog raug li 5% ntawm cov neeg mob pw hoob mom. Ho cov neeg mob mob thab mab das uas yog nws tseem noj tau haus tau yog muaj 946,325 leej. Cov neeg mob ntawm no yog kuam yog 95%, yog cov ntau na. Saib lawv cov xab thib tib thiab lawv cov graphic uas lawv rau hauv no ces niaj hnub tam sim no ces tus kab mob saum tau aws ntawm no ces kis rau cov tib neeg nyob rau hauv ntiaj teb ces suav hnub ntau zuj zus xwb. Raws li nej pom txoj kab xiav xiav ntawm no ces tsuas yuav muaj hnub siab zuj zus xwb na cov phooj ywg na. Cov neeg uas tuag vim tus kab mob saum tau aws ntawm no los tsuas yuav muaj hnub siab zuj zus xwb. Nws yog ib tug kab mob uas txaus ntshai kawg nkaus li nyob rau niaj hnub tam sim no na cov me phooj ywg na. Niaj hnub tam sim no cov pej xeem neeg Amelikas ces yog cov pej xeem uas kis tus kab mob saum tau aws ntawm no yog coob tshaj plaws nyob rau hauv qab ntuj. Tam sim no cov pej xeem neeg Amelikas no twb kis tus kab mob ntawm no twb yog 367,385 leej na. Cov tshiab tam sim no twb yog muaj 381 leej na. Ho cov tuag tam sim no tuag tag nrho yog twb muaj 10,876 leej na. Ho cov tuag tshiab tshiab tam sim no yog tuag tsib leej nkaus lawm na cov phooj ywg na. Lub teb chaws thib ob uas cov tib neeg kis tus kab mob saum tau aws ntawm no yog lub teb chaws Spain na. Nyob rau teb chaws Spain cov pej xeem kis tus kab mob ntawm no tam sim no twb yog 136,675 leej na. Cov tuag tag nrho twb yog muaj yog 13,341 leej lawm na cov phooj ywg na. Lub teb chaws thib peb yog teb chaws Italy na. Tam sim no cov pej xeem Italy ntawd twb kis tus kab mob ntawm no nce los ua 132,547 leej. Ho cov tuag tag nrho tam sim no nce los ua 16,523 leej lawm na cov phooj ywg na. Ho lub teb chaws thib plaub tam sim no yog teb chaws Germany na. Cov pej xeem kis tus kab mob saum tau aws ntawm no tam sim no yog 103,375 leej, cov tuag tam sim no yog 1,810 leej na. Lub teb chaws thib tsib tam sim no yog lub teb chaws Fab Kis na, cov tib neeg kis tus kab mob ntawm no yog 98,010 leej na, cov tuag tam sim no yog 8,911 leej na. Tam sim no tus kab mob ntawm no ces cov teb chaws uas thaum ub lawv tsis muaj li, tiam sis nyob rau niaj hnub tam sim no cov teb chaws ntawd mas nws nce los lawm zuj zus xwb na. Piv txwv kiag tias tam sim no teb chaws Iran tam sim no twb nce los ua 60,000 phav tawm leej lawm na. Teb chaws Askiv tam sim no twb nce los ua 50,000 phav tawm leej lawm na. Teb chaws Turkey tam sim no 30,000 phav tawm leej na. Ho nyob rau teb chaws Thaib tam sim no twb nce los ua 2,000 tawm leej kiag lawm na cov phooj ywg na. Ho nyob rau sab teb chaws Nplog tam sim no cov neeg tim kis tus kab mob saum tau aws ntawm no yog 12 leej na. Tam sim no nce zuj zus lawm xwb na. Txawm yuav zoo li cas los xij peem na cov phooj ywg sawv daws na, txawm nej yuav mus qhov twg los nco ntsoov rau phuam npog qhov ncauj qhov ntswg, tsis tas li ntawd los nej yuav noj mov noj zaub los yog yuav haus dej haus cawv nrog lwm tus nej yuav tsum tau ntxuav tes zoo zoo, ua li cas kom nej tus kheej kom txhob kis tau tus kab mob saum tau aws ntawm no li na cov phooj ywg na. Vim hais tias tus kab mob saum tau aws no nws yog ib tug kab mob uas txaus ntshai thiab kis mus rau lwm leej lwm tus no ceev heev li na cov phooj ywg na.